Manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, uje hageze abanyamyuga twari twaracinyijwe, manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, waje hageze. Yeah, manake Burundi, ngo wewe waje hageze, uri umuvyeyi wacu kugira tukwiture kuri wewe, manake Burundi, yeah. Manake Burundi, manake Burundi, manake Burundi, waje hageze tugarukire mu myuga yacu, twebwe abanyamyuga twari twaracinyijwe. Reka tumuhe ikaze ku rubuga rwacu rwa Manake Burundi TV kugira ngo atwibwire, yongere atubwire uko ingene ariko ararangura ibikorwa vyiwe mvabwenge bijanye n'umuziki. Reka tumuhe ikaze. Ngo murakoze cyane rwose kumpa ikaze kuri no TV yanyu. No kuri ngaha mu Bukeye iwacu hari abantu b'imyuga myinshi bazi n'ubwenge, ariko imyuga yabo ntikuratera imbere. Twihereye ko twama twasabye iminsi yose yuko droit d'auteur, ico kigo boraba ukuntu bakidukorera kugira ngo umuntu atungwe nayo maboko. Nyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye umuco. Manake Burundi, wabashwaye mwogira umwete mungurunani, turwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge, n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi yakarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza imirariro. Reka ndabasabe mushobore kwidondora, bumve ni ninde, hama muce mutubwira vya bindi byose mwumva biri ku mutima. Ikaze. Ego, je ndi umuririmbyi Nterampeba Carton batazira Amerike, nk'aba batanzi neza. Je nije naririmbye indirimbo y'abanyororo. Indirimbo y'abanyororo, indirimbo yamenyekanye cyane gose, eka n'indirimbo y'ubumwe bw'abarundi. Ni indirimbo yamenyekanye gose. Je rero ndaboneka cyane gose mu ntara zose. Je mbere ndi umuririmbyi atarasanzwe, novuga yuko igihugu cose abantu bose baranzi. Hari hasigaye kuza hamwe namwe gukorana kugira ngo murabe ukuntu muzamura noneho ivyiyumviro vyacu. Nukuvuga yuko twebwe twararenganijwe, twacinyijwe bidasanzwe mu bijanye n'imyuga yacu, kubera turakora hagasarura abandi, kandi urumva yuko bibabaje kuba nka jewe, nk'imyaka mfise, kuba noshobora kuba uno gushika no munsi ngisabiriza, birababaje cyane rwose. Ubuhoho mbere ni birebire, n'inzu yaranguye ko muhira aho hepfo. Tumaze iminsi dutabaza amakungu yuko yodufasha nk'umuririmbyi, ariko nta muntu n'umwe ariko aradutera kamo. Nibaza yuko mwebwe muje kugira ngo mutubere inyishu y'ibibazo twadufise, cyane cyane bijanye n'imyuga yacu, kubera kuririmba biragoye. Kuririmba ni ubwenge budasanzwe. Bamwe usanga batazi imbere, bataciye no mu mashuri, mugabo bakaba bafise ubwo bwenge butanasanzwe. Ni byiza rero kugira ngo mudushigikire, kugira ngo turabeho twoshobora kwigeza, cyane cyane muturonse ikigo dushobora kudandarizamo imyuga yacu, ubumenyi bwacu bushobora gukoramo, kugira ngo uwo ari we wese ashobore kudufasha. Amerike, musanzwe muri abaririmbyi, mbega niyihe ntambamyi mubona mukunda guhura nayo mu myaka yose yo biheze muririmba? Niyahe ntambamyi mubona mwoba mufise, uvuga ati iyi indi ku mutima, ndumva indya, ndumva nifuza ko ababijejwe bokorera kuri kino kintu? Intambamyi ya mbere ijanye n'amategeko atashaka kubahirizwa ya droit d'auteur. Ico kintu twama twagikozeko, mugabo ababijejwe umengo ntaco babona, umengo sindabizi ukuntu nobivuga. Intambamyi rero dufise nico kigo, niyo droit d'auteur, nayo mategeko atugenga kugira ngo umwe wese atungwe n'uburyo bw'iyo. Kandi nkamwe bo bitunganya, nibaze yuko n'umwene gihugu wo hasi yoshikirwa, n'igihugu coshikirwa, parce que indirimbo zacu zirimo amafaranga menshi. Bamwe bazishora hanze ku ma YouTube bakaziyitirira. Ibyo byose urumva ko hari ibibazo nk'abantu batize. Bagutwaye indirimbo bakayitirira, biragoye, urabura ahantu uja kwitwara kuburana kugira ngo ikintu cawe kigaruke. Nibaza yuko muje rero kugira ngo mudufashe murabe ivyo bibazo, kugira ngo umuntu indirimbo yaririmbye ayitirirwe wenyene, yongere ayidandaze wenyene, mwebwe muyidandaze kuri côté yiwe. Birateye isoni kumva umuntu ashobora kuririmba alubumu yose yose ikaba iri kuradandazwa gutyoya, atariko araronka n'ikintu na kimwe. Birababaje cyane gose. Ubu imiryango y'abaririmbyi imerewe nabi, yishwe n'inzara kubera ico kibazo ca droit d'auteur. Yaba ari hari, nibaze yuko umwe wese yoshobora guhembwa suivant n'ivyo yoba yarakoze. Manake Burundi ifise intumbero y'uko umunyamwuga mvabwenge yotungwa n'impano yiwe. Mbega mwebwe nk'abaririmbyi, ndibaza nimba ntihenze, usanzwe uri umwe mu bashoboye kwitabira imigabo n'imigambi ya Manake Burundi. Mbega kuri wewe ni kihe cyizere ufise kuri Manake Burundi? Ego, ndiko ndumva Manake Burundi ukuntu iriko irakora. Jewe novuga yuko noba ndi mushasha, noba uno munsi niho nabitahuye neza, nashoboye kuyimenya. Nibaze ko nacerewe gatoya, ariko si ngorane ziwanje, ni sinaronse uwubimbarira. Uno munsi rero, iyi saha nyene turimo, ibi nyene turiko turavuga, ndafise icizere kininiya cane gose kuri Manake Burundi, bivanye n'ivyo amaze gukorera abandi batandukanye mu myuga itandukanye. Nibaze yuko ejo canke hirya y'ejo natwe ko tuzoshikirwa. Murakoze. Banyamyuga aho muri hose, haguruka ikangure, burakeye. Umuco Manake Burundi wabashwaye, mwogira umwete mungurunani turwanira agateka n'imyuga yacu mvabwenge n'ayabangushi bihaye kwiyitirira ibyacu, baturya imitsi bihagarare, boye kuduhendesha umutamiro, batunyaza.